Jeremiah a lian 34. Jeremiah in Zedekiah hilhkhol. Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a galkapte khempeuh, a ukna gam khempeuh le a mi khempeuh tawh Jerusalem khua le a kima khuapite a sim laitakin Topa in kei hong hopih a, Topa Israel mite Pasian in kong cih-in ah, Judah kumpipa Zedekiah kiangah pai inla, hih bangin va gen in. Topa in hong genin ah, en in, keimah in Babylon kumpipa khut sungah hih khuapi ka pia ding a, amah in mei tawh a hal ding hi. Ama khut sung panin na suakta kei ding a, hong kimanin ama khut sungah nang hong kipia taktak ding hi. Nang le Babylon kumpipa maitang kimu-in na kiho ding uh a, Babylon khua-ah na pai ding hi. Judah kumpipa Zedekiah aw, Topa kammal ngai lai dih in. Topa in nangmah tawh kisai-in a hong genin ah, nang in namsau tawh thahna na thuak kei ding hi. Nuamtakin na si ding a, nangma a kumpi a suak na pu na pate adingin paknamtui a kihal mah bangin nang adingin zong paknamtui hong kihal ding a, Aw Topa aw, ci-in hong kah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hong gen khin zo hi, ci-in va gen in, a hong ci hi. Kei zong hih thu teng khempeuh Jerusalem khua-a Judah kumpi Zedekiah kiangah ka gen hi. Tua hun pen Babylon kumpipa galkapte in Jerusalem khuapi le Judah gama khuapi muanhuai lakah a om lai Lakhis khua le Azekah khuate gel zong a sim laitak uh ahi hi. Hebrew silate tawh kisai thuciam palsatna. Zedekiah kumpipa in numei ahi a, pasal ahi zongin Hebrew mipih silate khahkhia-in, kuamah in a Jew mipihte sila-in khawi thei lo ding hi, ci-in suahtak nading thu zasak a, Jerusalem khua-a mi khempeuh tawh thuciamna a bawl hi. Mi khempeuh in a silate uh numei ahi a, pasal ahi zongin khahkhia-in sila-in khawi kik thei nawn lo ding hi, ci-in thuciamna a nei kumpi uliante a kipan mi khempeuh in mang uh a, a khahkhia uh hi. Ahi hangin tua nung ciangin a lungsim uh khel kikin a khahkhiatsa uh numei le pasal silate la kik uh a, sila mahin a zang kik mawk uh hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Topa Israel mite Pasian in kong cih-in ah, keimah in na pu na pate uh koltanna Egypt gam pan ka lakkhiat laitakin amau tawh thuciamna khat ka bawl a, note kiangah na sem ding a, hong kizuak na Hebrew mipihte uh in note adingin kum guk na hong sepsak khit a kum sagihna sungin na khahkhia ding uh a, na na uh na semsak nawn kei ding uh hi, ka ci hi. Ahi hangin na pu na pate un ka thu hong ngai lo uh a, hong mang lo uh hi. Zandiakin no na kisik kik uh a, na mipihte ciat uh suahtak nading tangko-in ka min tawh a kilo biakinn sung ka mai-ah thuciamna na bawl uh a, ka muhna ah a kilawmna khat na sem khin zo uh hi. Ahi hangin na lungsim uh na khel kik leuleu uh a, amau utna banga na khahkhiatsa uh sila numei le pasalte na la kik uh a, na na uh semsakin ka min nong daisak uh hi. Tua ahih manin Topa in kong cih-in ah, mi khempeuh in na sanggam, na mipihte uh khahkhia loin, suahtakna pia loin ka thu hong mang lo na hih uh leh, en un, Topa in kong cih-in ah, note hong khahkhia-in suahtakna kong pia ta hi. Namsau tawh kithahna, pulnatna le kialpite tawh na sih nadingun note kong khahkhia a, kong suaktasak hi. Leitung gam khempeuhte hong lipkhap dingin kong bawl hi. Mite in kei mai-ah thuciamna a bawl uh ciangin bawngno phel nih suahin a kikalah a pai uh hi. Judah gam kumpi uliante, kumpi inn sung mangte, siampite a kipan bawngno phel nih kikalah a pai khinsa gam sunga ka mite khempeuh in ka thuciamna hong mang loin thuciamna sunga om thute a zuih kei uh leh amaute tua bawngno ka bangsak ding hi. A galte khut sungah amaute ka pia ding a, a that nuam mite khut sungah ka pia ding hi. A luanghawmte uh vana vasate le leitunga gamsate an a suak ding uh hi. Judah kumpipa Zedekiah le a kumpi uliante a galte uh khut sungah pia in, amaute a that nuam mite le note kiang panin a kilehkik khin zo Babylon kumpipa galkapte khut sungah ka pia ding hi. En un, Topa in kong ci-in ah keimah in thu ka pia ding a, hih khuapi ah hong paikik ding uh hi. Amaute in hih khuapi hong simin hong la-in mei tawh hong halsak ding uh hi. Judah gam khuapite kuama ten lohna mun awng ka suaksak ding hi, a hong ci hi.